Mayap a yabak pu. Yabe tala pu karing panalangin tamu ing kapasalamatan at kayadwanan ding makatuki at ding karelang familia. Pablo and Rinalda Giao, Bless and Constantine Apimwar and family, Richard Giao and family, Yoli, Jesselyn, Jeffrey, Joshua Tayag, Rosario Gaza, Edgardo, Edwin, Renato and Roel Gaza, Edna Ocampo, Corazon Marucut, Marilu Abuda, Ched Alfonso, Jocelyn and Elmer Heroso, Claudia Camiling, Teresa Alfonso, Harris and Marlene, Veronica De Leon, Waylee, Maidel, Winston, Jenna, Ashley, Macy, El Sunrise, Tony Mendoza, Tess Calma, Teddy, Edelrina, Eduardo Calma Jr., Edelmira Kayanan, Angel and Ines Gozum, Ruel and Carmen Bautista, Josefina Manlutak, Eddie and Rosario Gilas, Robin and Chit Angeles, Nedi Macalino, Cherry and Simon Nathan, Ansley and Leah Gonzalez, Kate Gilas, PJ and Fatima Dolly Manlutak, Jay and Chica Rayon, Ernesto Bolos, Noli Lagman, Joy Gonzalez and family, Christopher Dungo and family, Harold Lagman, Melvin Lagman and family, Jane Lagman, Emerito, Zenaida, Emerzen, Ken May and Erica Zamer David, Zane, Kevin, Marco and Zion Manabat, Noli, Harold and Melvin Lagman, Joy Gonzalez, Christopher Dungo, Jess and Me Soriano, Edgar and Glenda Navarro, Lay, Nicole and Kyle Ocampo, Rodel and Chinky Manyalak, Jay and Daisy Soriano, Michael and Diane Marin, AC and Giona Soriano, Johnny and Juanita Manyalak, Ronnie Gatus, Ning Gatus, Bienvenido Sason Jr., Bienvenido Sr. and Gloria Sason, Ambrosio and Edna Mangalyan, Christina Hustin Baste and family, Mary Ann Castro and family, Christopher Hustin Baste, Fernan and Christina Clemente, Joel and Maris Malit, Clyde and Vanessa Santos, Manlutak, Medina and Polintan family, Kenneth Lingat and family, Doktora Leleng Santiago and family, Kathleen Magtoto and family. Para king birthday da rin ning Faharit, Zon Lingat, Jillian Rodriguez, Jeric De La Rosa. Para king safe travel da ri Charlize and Nina Ley Gonzalez at Chanfel Angeles. Para king makapasubaling kayadwanan di Pat Torres, Rolando and Catherine Sebastian, Jervy and Ireland Claire Sikat, Nina Arian Sebastian, Neil Joshua Sikat, Franz Aldrin and Angeline Sebastian, Joseph Mary Hazel and EJ Valentino, Joseph Emilu and Ethan DG Acomo, Mike, Melody, Gabriel and Micaela Yang, Dewey and Erin Remedios Venus, Rizalin Venus, Derek, Chris and Lisa Pineda, Jacqueline Bautista, Minerva Concepcion, Carissa Marie, Charmaine, Ronilo, Rain Jasper and Conrado Bisda, Cecilia Cruz, Betty Ong, James Benedict Layug, Virginia Manugid, Martin and Jem Palo, Betty Ong, James Benedict Layug, Maria Fatima Castro, Arcel and Shangri-La Gilas, Francelin Gilas, Wilfredo and Mercedes Castro, JC Von and Mylene Vitug, Elisa, Conrado and Jenny Mariano, Carmelita, Maria Carmela, Maria Manuela Cueva, Glenn and Janice Bermudo, Rico, Bessie and Chenchen Dueñas, Chena Malyari, Nina Ley Gonzalez, Charles Gonzalez, Chanfel Angeles, Apu Ruming Ocampo, Ernie Echage, Tita Gozum, Marge Hener and Jerry May Faharit, Michelle Ann Faharit, Arturo Torres Jr., Mary Grace and Roy Datoy, JP and Juvie Sason, Yuji and Marie Chris Sason, Allen and Manette Mangalan, Betis Symphonic Band 46. Para king malagwang kapaldanan di Consuelo Mendoza, Francisco Hinco, Carmelita Manlutak, Monique Tungol, John Edward Mariano, Marites Sebastian, Ines Gozum, Norma Gueco, Rufina Ocampo, Natividad Ocampo, Terry Davis, Rosario Gilas, Stephen Martin Manlutak, Sofia Manlutak, Charles Gonzalez, Nedi Macalino, Lucia Flores, Marieta, Wela, Roman, Raquel, Rael, Rogelio, Eric, Cesar, Cesar Biscocho, Bernadette Nicole Palma, Vincent Laksa, Consuelo Calma, Cecil Manlutak, Lilibet Echage, Joselito Castro, Marcelino Lagman, Jane Lagman, Jomi Layug, Emma Javier, Paul Castro, Reyes Magtoto, Lengleng Gueco, Jaira Magtoto, Bernie Saplala, Virgilio David. Para king kapayapan ding kaladua di Jerome, Maria, Julian, Simeon, Lauriana, Felino, Salome, Jose Senior, Isabel, Gloria, Gilbert, Evelyn Aguas, Angelina, Liberato Magbanua, Marceliano, Rebecca, Roel Antonio, Rowena Cuevas, Angel Amparo, Felicidad, Melanio, Paulino, Patricia, Among Jose Giao, Doktor Bienvenido, Antonio, Florentino, Loreta, Pedro, Cecilia, Julio, Julia, Medalia, Hamilcar, Renato, Rosario, Flora, Melchor, Leonila, Constancia, Froilan, Quintin Senior, Quintin Junior, Jose Senior and Junior, Belen Siana, Roberto, Benjamina, Belen, Dominador, Julieta, Cristeta, Antonio, Genevieve, Maria, Emerenciana, Marcial, Trinidad, Roberto, Mirihilda, Lebrada, Rodencio, Reynaldo, Nenita, George Torres, Antonio, Victor, Jesus Taya, Guillermo, Beatriz, Magdaleno, Severina, Andres, Clara, Jose Boy Bituin, Pedro, Leander Orense, Elena, Julian Roque, Lydia Paule, Ernesto Alfonso, Banjo Serrano, Roberto Huang, Jose Tantenco, Arnel Kasupanan, Simeon, Maria, Godofredo Tayag, Getulio, Lucina, Eduardo Calma Senior, Jennifer, Rafi, Feliciano Senior and Junior, Erlinda, Modesta, Luis, Corazon, Emmanuel, Isidro, Maria, Erico, Mariano, Resting, Carling, Berting, Rosario, Mario, Tim Monks, Oscar, Alistair, Sunrise, Julieta, Jove Karel, Joanne Cleland, Cornelio, Marcelina, Dionisio, Mervyn Dalugdugan, Tess Sita, David Castro, Castor, Auring Santiago, Erning Sevilla, Jose Lopez, Fortunata, Jose Gaza, Jesus, Gloria, Valentino, Jaime, Marisa, Cristina, Vivencia, Jolica, Mariano, Escolastica, Jesus, Emerenciana, Among Damaso Hinco, Miguel, Maria, Juliana, Corazon, Claudia, Tomas, Consolacion, David, Fermina, Santa Rufina, Kenching, Lorenza, Huang, Monica Villarama, Jose Sason, Emerenciana, Salvador, Reynaldo Torres, Jose Flores, Rey, Ronnie, Domingo, Edgardo, Reino, Lucia Cunanan, Jesus Santiago, Pablo, Lorenzo Senior and Junior, Maria, Felix, Virginia Cuenco, Aurea, Nestor, Chomico, Ricardo, Bernardo, Roberto, Eduardo, Agustin, Melanio, Diosdado, Elena, Corazon, Lucila, Ernesto David, Jesus Soriano, Eustaquio, Felicitas Roque, Catalino, Lydia Manlutak, Leonardo, Edgardo Manlutak, Crisanto, Robert, Tito, Lourdes, Bernardo David, Heidi Robinson, Aiden Gonzalez, Grayson Kayanan, Mark Villa, Leonila Gonzalez, Wilmar, Bonifacio, Genaro, Encarnacion, Eulalia, Diosdado, Ramon, Tikang, Adriano, Lusing, Irene, Cecilio, Prenser, Reggie Layug, Lorena Santos, Raymond, Gerardo Sunglao, Mateo, Segunda, Maria, Isidoro, Pablo, Alfredo, Belencia, Barbara, Francisco, Benji, Nicasio, Aldrin, Roberto, Angelito, Lydia, Nicolas, Among Antonio Dumawal, Victor David, Guillermo, Roel, Nel David, Maria Lona, Antonio, Micaela Maica Layug, Clemente and Adelina Magtoto, at ding maldang kaladwa king purgatoryo, lalu na retang ala nang makaganaka karela. Kapanyausan karing kakasal, i Joshua Miguel H. Cabat ning Santa Rita, kasal ya kang Christine Joy H. Sicaro ning San Agustin, Betis, keng September 7, ing kasal da king Santa Rita Parish. Nung atin kong balung kasangkanan ban e mituluy deting kasal, pakisabi na mu pu king kura paroko o king parish office. Salamat pu. Bunduk at kapatagan, mamalatanuan, purian ya ing miglalang. Animal a gagapang, ayup a buat lalang, purian ya ing miglalang. Ikong sablang tanaman at dutung king kakewan, purian ya ing miglalang. Ding asan king danuman, malati't maragul man, purian ya ing miglalang. Ding asan king danuman, malati't maragul man, purian ya ing miglalang. Salangsas lub ning aldo, mulan batuin ding bengi, purian ya ing miglalang. Akule a sampaga at panglung sasalbag da, purian ya ing miglalang. Yung atsup na ning angin at paswit da ring ayup, purian ngan dang mag-obra king market o opisina, purian ya ing Migla na. Pagal na ning pamisip, pagal na ning katawan, purian ya ing Migla na. Obra king pamilya, obra king industriya, purian ya ing Migla na. Obrang tutung mabayat at obrang tutung mayat, purian ya ing Migla na. Obrang tutung mabayat at obrang tutung mayat, purian ya ing Migla na. Bunduk at kapatagan, amalan at anuman, purian ya ing Migla na. Animal a gagapang, ayup, babo at lalam, purian ya ing Migla na. Ikong sablang tanaman at tutung king kakewan, purian ya ing Migla na. Ding asan king danuman, malati at maragul man, purian ya ing Migla na. Ding asan king danuman, malati at maragul man, purian ya ing Migla na. Purian ya ing Migla na. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing kapayapan ning Ginu manatili kekayu. At keka anti murin. Kaluguran kapatad, misan pa, tinipun na katamu ning Apung Ginu, para bang kanita katmuan na katamu king kayang lugud, king kayang lingap, at king kayang pakamal. At king aldo iti, atin ku pung kayabe atlung seminarista, anam la pu reni, meyari na la pu at makiabe la kaku kanyan chancery, magsadya la bang kanita miordinan lang diakono. Yabe tala pu king panalangin tamu. E la sana mayordin pari, nune makadagdag la sana karing banal king kekatamung komunidad keti Pampanga. Agkatan da kayu pung tahimik saguli ngeni, at kilalanan tamu nung makananu tamu kaulaga king Apung Ginu. Ing Dios, kaluguran na katamung kaluguran. At aduan tamu, ini sanang lugud a ini, ya naman pagit tamu karing kalupa tang tau. Magkumpisal ku king Dios a mayupayang tutu, at kekayu kapatad, uli mikasala kung bina, king isip, amanu at dapat, at miyayaliwang kakulangan. Uli nita panigapu ku kang Santa Mariang kapilan mang Birhen, karing sablang anghel ampong santo, at kekayu kapatad, ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu, pakaluluan na katamu. At king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na katamu ngan sana king bie alang angga. Amen. Gloria in excelsis Deo. O Ibpa ming mayupaya, paintulut mung ing kalam ning bie mu manatiling lalabung karing pusu mi. Liligtas na kami ibat king kamatayan, painturu king kasalpantayanan, kapanaligan, at lugud. Papanatilian mu kaming mabibie kang Kristo Jesus, parating manaya kambe ning panalangin at tapat king turu na, angga na king pangabulalag na kekami ning kekang ligaya. Pagkalub mu sana iti kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Page 66. Page 66. Pamamasang ibat king libru ning propeta Jeremias. Kalulu no reng pastul a paburen dong masira, at mikalat ding kawan ning kakung pastulan. Iti ya ing sasabian na ning Ginu, ing Dios na ning Israel, tungkul karing pamuntuk a sukat mu sanang miningat karing taung pinili ku. E yu la iningat ding taung kanakung pinili, simbulat yu la at penabi, at e yu iningat. Inya ngeni parusan da kayu, uli ning depat yung dewakan. Tipunan ku la ring mitagan karing taung kanakung pinili, manibat karing bansa, nung nu ku la simbulat, at ibalik ku lang pasibayu king karelang bansang tibuan. Mikaanak lang dakal at dagul ing kabilangan da. Tuldu kung pamuntuk a manibala karela. E na la pasibayung mangatakutan ding taung kanakung pinili, o mangalgal man at ala nang mawaglit. Ing Ginu ya ing magsalita. Ngana ning Ginu, datang mu rin ing aldo nung kapilan mamili kung metung a ari a ibat karing palipi nang David, at maging anti ya keya. Manibala yang mitmung kabiasnan itang aring ita, at daptan na ing matulid at ing hustisya king kabilugan a kayarian. Potang ya na ing ari, mipanatag la bili ring memalen ning kabilugan a Juda, at mibiebie la ring memalen ning Israel king kapayapan. Mayaus ya ing Ginu, ya ing pangatupad ning kekatamung matulid. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit a pakibat. Ika ing pastul, aku ing tupa. Nanu pang kailangan ku, kanaku babie mu. Ika ing pastul, aku ing tupa. Ikanta taya pu. Ika ing pastul, aku ing tupa, nanu pang kailangan ku, kanaku babie mu. Ika ing pastul, aku ing tupa. Ika ing pastul, aku ing tupa. Nanu pang kailangan ku, kanaku babie mu. Ika ing pastul, aku ing tupa. Ing Ginu ya ing pastul ku, nanu pang kailangan ku. King dikut a malabung, karin na ku papagpainawan, at king makapasno danum, karin na ku daralan, pagkaluban na kung bayung sikanan. Ika ing pastul, aku ing tupa, nanu pang kailangan ku, kanaku babie mu. Ika ing pastul, aku ing tupa. Tatayran na ku king dalan ning katuliran, agpang king keyang pangaku. Agyang karing libis a mapanganib, karin ku dumalan, alang marok kakung pitakutan. Uling ika ing kakung katambayan, ing pamarugmu't tukud, ilang kanaku babie sikanan lub. Ika ing pastul, pastul, aku ing tupa, nanu pang kailangan ku, kanaku babie mu, ika ing pastul, aku ing tupa. Misasadya yang pamangan arapan ku, king mismung akakit da ring kasalan ku. Buntuk ku king laru keya yang lalanyan, tula ku e makanyan-kanyan. Ika ing pastul, aku ing tupa, nanu pang kailangan ku, kanaku babie mu, ika ing pastul, aku ing tupa. Pawang ing kayapan at lugud, ilang mamantabe kanaku kabang mabie ku, at king bale ning Ginu manuknangan ku king kapilan pa man. Ika ing pastul, aku ing tupa, nanu pang kailangan ku, kanaku babie mu, ika ing pastul, aku ing tupa. Ika ing pastul, aku ing tupa, nanu pang kailangan ku, kanaku babie mu, ika ing pastul, aku ing tupa. Pamamasang ibat king sulat nang San Pablo karing tau Efeso. Uli ning pangayagum yu kang Kristong Jesus, ikayung makarayu kaniting milabas a panaun, milapit kayu king Dios, uli na ning kamatayan nang Kristo. I Kristo mismu pikakasunduan na katamu. Ikaming Judio at ikaming pagano, pisanmetung na katamu. King kapamilatan ning keyang katawan, leko ne ing pamipagkamua a balamu pader a mamilatan kekatamu. Leko ne upaya ing batas da ring Judio, kambe da ring dakal a kautusan at tuntunan, ban mipasanmetung la king metung a bayung bansang makayagum keya ding aduang lahi, ban miral ing kapayapan. King kapamilatan na ning keyang kamatayan king krus, leko na ing pamipagkamua da ring aduang lahi, at binalik na la parehu king Dios, at gewa na lang metung mung katawan. Inya dinatang ya i Kristo, at penaral na karing sablang tau ing mayap a balita ning kayapan, kekayung pagano a marayu king Dios, at karing Judio a malapit keya. Uli nang Kristo, parehu tamung mekalapit king Ibpa, king kapamilatan na ning Espiritu. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. kanakung tupa makiramdam la king siwala ku, ngana ning Ginu. Akikilala ku la at tutuki la kanaku. Ing Ginu manatili kekayu. At keka antimurin. Pamamasang ibat king Mayap a Balita agpang kang San Marco. Ligaya keka, O Ginu. Migbalik la kang Jesus ding apostol at belita ra kaya ing sablang depat da ampong tiru. Tutu lang dakal ding taung daratang at mamako, angga king e ra na kuamang makapangan di Jesus ampo ring kayang apostol. Nya sinabi na karela, "Tara, munta tamu king metung a tahimik a lugal. Dumayu tamu pa mu karin dakal a ren, ba kayu mipainawang ditak." Meko lang makasake king bangka at minta la king metung a tahimik a lugal. Dapot dakal la ring menakit king karelang paglako, at abalu ra nung nukarin la munta. Nya ibat karing sablang balen, ding tau memirapan lang minta maglakad king direksyun a puntalan da ri Jesus at ding kayang alagad, at minuna la pang miras karin kesa karela. Kakuldas nang Jesus, ikit na lang tutung dakal ding tau, at melunus ya karela, uling balamu tupa lang alang pastul. Mialiwang bage ing tiru na karela. Ing Mayap a Balita na ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Dimdam tamu king mumunang pamamasa ibat kang Propeta Jeremias, nung makananu ing Apung Ginu menamdaman ya, uling kayang balayan misalbag ya. Uling ding miatasan a manimuna, ding pastul, ding karelang leaders, lalung-lalu na ring hari, e la ayasahan. Nya ring tau, misalbag la, mengari la mung tupa. Tupa na misalbag. At ing Apung Ginu pengaku na, aku mismu ing mamastul karela. At tipunan ku lang pasibayu. Pastulan ku la mismu. At ini gawan ku misan aldo, mitubud kung metung a mayap a pastul, ya ing tumipun karela. At ining mayap a pastul a ini, ya pin ing dimdam tamu king ebanghelyu, i Jesus. Ketang milabasan pung Domingo, nung atatandanan yu, ing Apung Ginu, tiburan na la ring kayang apostol, tidwa-tidwa, ban manaral, turu, at pakayap karing taung masakit. Ban pakit ding lingap na ning Apung Ginu karing tau. At keni king kekatang ebanghelyung dimdam, migbalik la ngeni. At i Jesus anyang akit na la, successful ing mission da, at kelunusan na la naman dening kayang disipulo. Bakit? Nung atatandanan yu anyang isugu na lang Jesus, ala lang daralang pamangan. E la magdalang kualta. So, siguru anyang kabalik da, ikit na, baka potero, makaing pepakanan deni, ne? Baka reni, mepagalang ustu. Inya sa ketang lunus nang Jesus sana, tara, painawa kayu pa. Dakal reng taung pupunta kang Jesus, at sinabi na, tara, lakuan tala pa mu ren. Lakuan tala pa. E ku balu nung ikayu aranasan yu na, neng kai bisa kang magpainawa, ne? Sakang painawa, potang kaya atin datang. Kaybat makisabi yang mayap. Tatandanan ku pu misan anyang 2004, ating national retreat kareng pari. At metung a gewa ra ating question na mipapag-share la reng pari, kapilan mu akilala at penamdaman na tune kang pastul nang Kristo? At atin pung metung a pari na mig-share. At sinabi na, panamdaman ku ngana na pari ku, potang magsiesta ku, o kaya manalbe kung championship ning NBA, ngana. Of course, mengapamulala la. Panamdaman na pari ya, potang makanyan, kaybat sindu na, potang magpainawa ku, o kaya manalbe kung championship NBA, kaybat ating datang. Sabi nang makanyan, "Palanyake pu i ima ku." Talakad ku kanita, lakwan ku itang mag-enjoy kung gagawan, bang kanita sumuyu ku. Aganaka ke pu ini, uling kening milyari, Jesus papagpainawa na la ring kayang disipulo, pero nyang palako la deng tau, e la patugut ne, darakal, at abalu ra nukarin la munta. Minuna la pang miras ketang pupuntalan da. At siyempre, rening disipulo, bisa lang magpainawa. At Jesus, bisa ya naman magpainawa. Dapot anyang karas da, lalu lang dakal deng disan da karin. E ku balu nanu ing panamdaman da reng disipulo kanita. Baka siguru bubukal no daya kanita, ne? Biru-biru bisa ka magpainawa, kaya basta sino karakal. Okay? Dapot i Jesus, anyang ikit na la, na sinabi na, "Mimua ya, no, kelunusan na la." Melunus ya, uling ikit na la rening tau, e la istorbo. Nune tau la na mangailangan lingap. Uling mengari lang tupa na alang pastul. E ku balu nung aranasan ta na, neng kai mag-drive ka keng dalan, neng kai lipo-lipo la reng baka. Alang magpastul karela. Experience yu na pu ita? Misan ating metung kanung driver ya kening UST. At atin dinatang metung a Dominican a pari, bisa yang mamasyal. Papunta king kai, papunta king Pangasinan. Ketang karelang shrine karin. Foreigner ya pu ini. Basta turu mu ku mu, aku mag-drive, ngana. At kaba pung mag-drive la, at miras la king metung a lugar deta pu, lipo-lipo la reng baka. Oneng e tugu makaing biasang maging listening kai driver, ngana kanu, "Father, Father, the beef, the beef." Ano, uling baka ya pin, the beef. So, lipo-lipo la. At siyempre, potang makanyan, they are at risk. Ne? They are at risk. At o ining ikit nang Jesus, dening tau, kelunusan na la. Ne? Melunus ya karela. At o yan ing pepakit na. Dening Dios a mengaku misan aldo, pakit na ing kayang pamagpastul. At ing pamagpastul na, manibatan ketang kayang lunus. Maralas sabian tamu, kalulunusan na katamu ning Apung Ginu. Nya mabibie tamu, uli na ning lunus na ning Apung Ginu. Tutu naman, nung e na kata kalunusan ning Apung Ginu, I don't know nung mabie ta pa ngeni. Keta pung aldo, atin kung ikit kai article keng Facebook, tungkul ya ketang metung pari, spiritual writer, at sabi na, ing Dios kanu, kapilan man, e na katamu lakwan. Dinan na katang direksyon. Anya pung munta ku States, some years ago, kanita pa, nya pung bayu ya pa miras ing Waze kekatamu, ila atin na lang Waze kanita. Nya patse nung nukarin ka bisang munta, manyad kang direksyon. Ngeni patse minaliwa ka dalan, ne? Minaliwa ka dalan, ing sabian na keka, "You are wrong," no. Ing sabian na, "Recalculating," ngana. Turu na kang pasibayu nukarin ya ing dalan, potang migkamali ka. Ne pu kamua itang kanakung pangunakan kanitang malati, potang atin yang kukutang kanaku, sabi ku makanyan, recalculating. Recalculating. Balamu mu, sasabian ku kaya, panayan mu, bie ke ing direksyun. Panayan mu, bie ke ing answer. O ini ing kekatamung Dios. Migkamali ka, e na ka itsipwera. Recalculating, turu ne keka ing dalan. Panupaya na ka. Ayasahan taya ing Apung Ginu tamu. Anya pung pigugunaman ku ini, makananu tamung aumpisan, o makananu megumpisa ing kekatamung pamangilala kening Dios a ini. Ikayu pu, makananu yung akilala, munang-muna, ining Dios a ini na ayasahan me. You can rely, you can depend on Him. E pu wari megumpisa kareng pengari? Deng pengari tamu. Ganing aldo, kumiak ka, uling danupan ka. Nasabi nang mamu, panampalingan na ka, mapuyat ku ngana, talakad yu dugu, at lawan na nung nang kailangan mu. At dinan na ka nung gatas, gatas. Karin magumpisa ing pamangilala tamu king Apung Ginu. Karetang taung ayasahan. We can depend on them. We can rely on them. Okay? Karin lalto ing lingap na ning Apung Ginu. Wa man a sabi tamu, deng pengari, lalung-lalu na reng babai, deng ima, karin tamu mumunang akilala ing karelang lingap at lugud na ning Apung Ginu, pero metung karing sabian na ning Apung Ginu kapamilatan ning propeta Isaias, neng kai pu kakanta taya ita, akalingwan ne wari ning indu ing kayang anak? Makasulat na la reng lagyu yu king kakung palad, ana. At nung ing ima akalingwan ne man ing kayang anak, I will never forget you. Ngana ning Apung Ginu. I will never forget you. Pero, ining pamangilala ta ngeni king Dios, na kapilan man e ya mangalingwan, metung a Dios a malunusan, e ya mu grasyang pakilala na kekatamu, nune yan mu naman ing panagkat na kekatamu. Maybe, siguru, lawan tala pu reng kekatamung sarili bilang pastul, bilang taung tatangalan da reng tutuki kekatamu. Aliwa mu ikayu pung pengari, maybe leaders mu rin, kayabe na kami pu. Are we really reliable? Are we really dependable? Uling after all, sayang naman ing sasabian tamu mung sabian, ing Ginu manatili ya kekayu. At sasabian yu mu naman, atyu ya naman kekami. At ing Ginu ngeni, ing Dios a ini, lalto ya, potang itang lunus, itang pakamal. Potang makasadya tang ilele itang kekatamung kaburian, para bang kanita dinan tang pakibat ining pamangailangan da ring kekatang kalupang maglakbe keti king yatu. Atyu tamu ngeni keni, para bang kanita tanggapan taya i Kristo king banal a komunyon. I Jesus, e nya mu binye ing kayang panaun, e nya binye ing oras karening taung manintun kaya. Anti ning dimdam ta king kaduang pamamasa king sulat nang San Pablo karing taga Efeso, i Kristo binye nya naman ing bie na. Pepatulu na ing kayang daya. Bang kanita reng tau misalbag pauli na ning kasalanan, tipunan na lang pasibayu king Dios. O ining Kristong kekatamung tatanggapan, mananu na sanang itamung tanggap kaya, midinan tamung sikan a lub at inspirasyun, bang kanita andiyan ditak mu man, apakilala taya karing kalupa tang tau. Pilan banua neng milabas, e ke akalingwan itang metung a babaing papunta ya king kayang obra, makasake yang taxi. Siguru pu ikit ye ini, mig-viral ya kanita, makalbug king Manila. Kaybat, ketang medyo makamatas a lugar, ketang sentro na ning dalan, ating metung a anak karin. Anak a babaing malati, siguru mga edad 9 years old. Ing gewa na nining babai, kildas ya king taxi, pintalan ne, likas ne itang kayang blazer. Tapung kayang susulud a balamu jacket. Tibabal ne kaya, kening anak. Tibabal ne. Kasi ala yang malan keta ing sentro. Mig-viral ya pu. Ala ya man sinabi itang babai. E ku man balu nanu ya lagyu. Pero me-touch ku. Uling ikit ku ketang kayang gewa, ya pin ing lupa na ning Apung Ginu. Siguru pu ikayu atandanan ye ita. Kapalyaring me-touch tamu mu naman. Pero e tamu mayari ketang me-touch. Kailangan i-touch ta la naman detang mangailangan a makanyan. So, ngeni pung atyu ta keni, ing Apung Ginu, pisyag na kekatamu, metung yang Dios a malunusan. Makasadya nang ibie ing kayang sarili at ayasahan taya. At ing panagkat na kekatamu, pakilala yu na ku man. Pakilala yu na ku man. Pakit yu na ku man. Kapamilatan na mu naman ing kekayung pamibie-bie na malyari kayung ayasahan. Katataulian, next year pu kanyan, deng kekatang pari, ne, munta la karing miyayaliwang parokya. Pangadi yu ke pu. Ne? Pangadi yu kami. Na sana, ining ebanghelyu na kekami ngan pigunaman ngeni, makatagkil ya karing kekaming pilubluban. Bang kanita nukarin kami man munta, maging lupa na kami ning Kristong tune ayasahan. You can depend on us. Na potang munta kami kekayu, e kami manyalbag, nune maging dalan kami ban tipunan da kayu king Apung Ginu. Pangadi yu ku mu naman pu, kalupa yu ku mu naman, e ku pu Superman. Kailangan ku ing saup yu mu naman. Para bang kanita potang miras itang puntu, na atin ku naman buring gawan, at atin naman mangailangan, e ku pu sana mapupundi. E ku sana mapupundi. Nune lalu kung sunlag king lugud at lunus na ning Apung Ginu, kalupa nang Kristo. Pangadi ra kayu mu naman pu. Yan mu naman sana ing lunto keni kekatang parokya. Ing lunus at ining lugud nang Kristo king balang metung. Amen. Talakad tana pu. Agnananan tang ngening ipasyag, sasalpantaya ku king Dios, Ibpang mayupayang tutu, linalang king banua't yatu, at kang Jesucristo, Anak nang bugtung a Ginu tamu, pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait kang Santa Mariang Birhen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut, tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampong mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santos, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ring mete, at king bie alang angga. Amen. Ing Dios atin yang malunusan a pusu, inya manalangin tamu kayang mitmung kapanaligan at nga tamung sumabi, pakaluluan me ing kekang balayan, O Ginu. Pakaluluan me ing kekang balayan, O Ginu. Ginu, pakaluluan me ing kekang Iglesia, tipunan meng pasibayu ing misalbag mung kawan, at pagkaluban meng tapat a pastul. Ipanalangin mi keka, O Ginu. Pakaluluan me ing kekang balayan, O Ginu. Ginu, pakaluluan mu ring pamuntuk ding bansa, e mu paintulutan king ing kawatan at kasakiman upaya yang mantabe karela, nune ipamingwa da la ring mipasakitan at mipaimburisan. Ipanalangin mi keka, O Ginu. Pakaluluan me ing kekang balayan, O Ginu. Ginu, pakaluluan mu ring alang akarapat at maina, maging malapit ing kekang lugud at saup karing masakit at ating ketuan, ding mebalu at ulila, ding ala nang pag-asa at atyu king bingit ning kamatayan. Ipanalangin mi keka, O Ginu. Pakaluluan me ing kekang balayan, O Ginu. Ginu, pakaluluan mu ring sablang pakamalan ming meyangu na bie king kasalpantayanan at kapanayan keka. Bustan mung mikarake la king kaganapan ning bie mu. Ipanalangin mi keka, O Ginu. Pakaluluan me ing kekang balayan, O Ginu. Ginu, pakaluluan mu kami, ing anggang makatipun keti magmasusi kaniting banal a pamangan kayabe mu. Ipayabut mung makiparake kami king kekang lunus, karing anggang mangailangan kaniti. Ipanalangin mi keka, O Ginu. Pakaluluan me ing kekang balayan, O Ginu. Metung kang Dios a malingap king pamangailangan at tula na ning tau, O Ginu. Busan mung ing Espiritu mu, dinan na kaming pusung malunusan, kalupa ning pusu nang Jesus a Anak mu, a mabibie, a kayabe mu, manggaman king alang angga. Amen. Kalupa ning pane, Kaluguran kapatad, manalangin kayu. Kanita ing kekayu at kakung daun, matanggap arapan ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king kapurian at kaligayan ning keyang lagyu, at king kekatang kasaplalan at ning mabilug nang Santa Iglesia. O Ginu, kapamilatan da reting ain a daralan mi king arapan mu, parangalan da ka sana, idala mu kami sanang ilapit king kaligtasan. Tanggapan mi ing ganap a sakripisyung binye mu kekami. Papagbanalan mi, antimo na makananung misan, pepagbanalan mi ing sakripisyu nang Abel. Iti adwan mi, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Iyatas yu la reng pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nu man karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya. Atyu keka ing kekaming bie, pangimut, at pangatau. King pamibie-bie mi aldo-aldo, daranasan mi ing kekang lugud. King lugud mung tenam king metung yatu, binye ne ning kekang Anak ing Banal a Espiritu, bilang mumunang bunga a pabie garantia king akayabe mu kami king siping na kapilan man. Uli na nita, kambe da ring sablang koro ring anghel karing banua, daralit mi ing kekang ligaya. Lain makiabe kami king alang tuknang dang pamamie kapurian keka, at ngamingan kakanta. Tune ka pin banal, O Ibpa, ika ing panibatan ning sablang kabanalan. Uli na nita, pagparalumpu mi, pabanalan mu la sana reting ain king Espiritu mu, ban para kekami, magawa lang katawan ampong daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu midaun kusang lub king pamailas at kamatayan, kinua ne ing tinape, at pepasalamat ya keka, pirasu ne, at binye ne karing kayang disipulu at ngana: Tanggapan ye iti ikayu ngan at kanan ye. Iti ing kanakung katawan, a midaun para kekayu. Makanyan mu naman, kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis. Pasibayu, pepasalamatan na ka at pinuri, binye ne ing kalis karing kayang disipulu at ngana: Tanggapan ye iti ikayu ngan at minum kayu kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti bilang kapigaganakan kanaku. Pasiag taya ngeni ing misteryu na ning kasalpantayanan. Inya ngeni gaganakan mi, o Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak mu. Daraun mi keka iting tinape na ning bie at iting kalis ning kaligtasan. Lalu ming pasalamatan keka ing pepalirian mu kaming matampang talakad king arapan mu, ban sumuyu keka. Mapakumbaba ming pagamu-amu, ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at dayang Kristo, tipunan na kami anting metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing Santa Iglesia mung makalaganap king metung yatu, ban miganap ya sana king lugud, kambe nang Francisco a kekaming Papa, ding sablang obispo, lalung-lalu na ing kaluguran ming i Apu Seto, ding sablang pari, diakono, relihiyoso, at deting pakamalan mung anak a inaus mu at tinipun kaniting kaurasan, ban katmuan mu la king kekang kayapan at king kekang kabanalan. Ganakan mu la mu naman ding kapatad ming pepainawa na at manenayang subling mie, at ding sablang miyaun a bie. Tanggapan mu la sana king maligaya mung arapan. Pakaluluan mu ke ngan. Gawan mu keng karapat-dapat magkamit king bie alang angga. Ban kayabe nang Maria, ing Birhen a Indu na ning Dios, kambe ning kayang kaluguran a esposo, i San Jose, kayabe da ring apostol at ding sablang santo a tinupad king mal mung kaburian king kekaban na ning panaun, purian da ka at paligayan, kapamilatan nang Jesucristo, kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at kaya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal a Espiritu, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. King mitmung lugud at kapasalamatan, maus tamu ngeni king kekatang kaluguran a Ibpa, at nga tamu ngan manalangin. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung pagkalub ing kapayapan king panaun mi. Ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati kami mikabus king kasalanan, at miligtas kami king sablang kaligaligan. Kabang manenaya kami, kambe ning maligayang kapanaligan, king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. O Ginu mi Jesucristo, a sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sana babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, at pamayapan me ampong bilugan agpang king kaburian mu. Ikang mabibie at magari mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu parati sanang manatili kekayu ngan. At keka antimurin. Matula ta pu ngening ipakit ing mikakametung tamu king kapayapan nang Kristo. Kapayapan pu kekayu. Nya ing Kordero ning Dios, nya ing milalako king kasalanan ning yatu. Nuan la ring mayaus king apunan na ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot yagkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Manalangin tamu. O mapamakalulung Ibpa, dinan da kami sanang bayung parasan deting misteryu, at iatad da kami king metung a bayung bie keka. Iti aduan mi king lagyu nang Kristong Ginu mi. Amen. Luk ta pu saguli, atin atang announcement. Kapabaluan pu, potang gatpanapun, yapin ing kanam nang aldo ning kekatamung pamagnovena, anting pamagsadya king kafiesta ning kekatamung patulunan, i Apung Tiago, king July 25. 4:30 ne pu ning gatpanapun ing novena at 5:30 ing banal a misa. King tauli na pung aldo ning kekatamung novena king July 24, Miyerkules, maganap pu ing dakit king larawan nang Apung Tiago, itang alas 3 ning gatpanapun a magmula king bale da ri Sister Violeta Gerlan king Barangay San Miguel. Karas king pisamban, tukyan ne pu ning pamangadi king novena ing prosesyun, kaybat 5:30 ne pu ning gatpanapun ing Vigilia Misa para king solemnidad nang Santiago Apostol. Kaybat na pu ning misa king July 24, iatad ya pu ing larawan nang Apung Tiago king bale da ring manimuna king Betis Fiesta Committee 2024, kari Sister Imelda Gozum Imbo king Barangay San Miguel. Antimurin, alas 3 ning abak a kabukasan, July 25, aldo kafiestan, dakitan ya ing larawan nang Apung Tiago pabalik king pisamban, at magmula ya ing mumunang diling misa ning kafiestan, itang alas 4 ning abak. King kafiestan pu king July 25, ding misa tamu yapin pu ring makatuki, 4 a.m., 6 a.m., 8 a.m., at 10 ning abak. Ita pung 11:30 ning abak ing binyag. Atin mu rin pung misa itang 12:30, 4 p.m., at 5:30 ning gatpanapun, at itang bandang alas 8 ning bengi kaybat ning prosesyun. Malyari taya pung lawan ing Facebook page ning kekatamung parokya para karing aliwa pang kapabaluan. Malugud mi pung kaparokya deng Fiesta Committee 2024, atin la pung table king arap ning pisamban karetang anggang bisang saling ticket at mamie donation king daratang kafiestan. Anting metung a parokya, abe-abe tamung manyundu king novena at makiagum karing banal a misa ning kafiestan, anting pamipasalamat tamu king Dios karing anggang grasya a pagkalam na kekatamu. Antimurin, pasalamat tamu kang Apung Tiago a alang patanat manalangin ampon mamilatan para kekatamu king malugud a Dios. Dakal pung salamat. Bayu ke pu bie ing bendisyun, pangadi tala ri Apung Gian, ampo reng kayabe na, pintalan na la pu reng kekatamung kapatad a Betisanos, ne? Nasa Betisanos. Pangadi tamu na sana ining karelang pamamunta karin, maging dalan ya naman, ban nanu man ing grasyang pagkalub na ning Apung Ginu king kekatamung parokya, king gagawan tang pamagsadya, ampo king kekatamung pamagmasusi king kapiestan nang Santiago, ila mu naman mirampulayanan la king grasya. Ne pu, keni ing kekatamung daraptan, keni ing kekatamung pangadi. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. At ing mayupayang Ginung Dios, bendisyunan na kayu ngan, ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Matula ta ning adaun iting misa, pamie ta ngeni, adala tamu ing pakalulu, lunus, at lugud nang Kristo. Salamat king Dios.